Fonseca, now they say, need, que se si necesita. Nende juhendaja ja loomulikult publik. See oli tõesti väga meeleolukas pärast lõuna selleks, et tervitada kevadet. Isegi väike piilusid vahelte vahel sisse nii ülevalise see kontsert siin. Ja teiselt poolt ma tahaksin tunnustada just neid inimesi, neid 60 pluss inimesi siin Võru linnas ja Võru vallas, kes nii elurõõmsalt oma päevi sisustavad küll tantsimise, laulumise, küll pillimänguga. Ja loomulikult on see suur tervendav jõud, mis aitab elus edasi minna. Ja ma soovin, et see selline tegevus jätkuks ja nüüd publikuulgast tuleks juurde veel inimesi tantsurühmadesse, laulukoori või ansamblisse või pilli mängima, sest siit on ainult rõõm. Ja vanaisad mängus. Ja kõigepealt ma tahaksin ka, nii nagu Siiri tänasse, Helgi, kes tuli selle ideega välja, et teeme ilusa kontserti, kus linna ja valla jakate kollektiivid kõik esinevad üksteisele ja rahvale. Ja see õnnestus 100%. Nii et ma arvan, et siit kasvab traditsioon. Et, jah.